Ne kokar burası böyle? Nasıl bir koku? Bakalım çekecek pusadınız kalmadığından ne edeceksiniz? Bu saatte burada ne edersin enik? Kime derim? Şşş. Bu saatte burada... Dur! Burası! Sen ne edersin? Osman Bey'imin sağ kolunu kesersen başına ne işler gelir bilmez misin Olcay? Erkutay Bey! Erkutay! Neredeyim ben? Burası neresi? Erkutay Bey! Gene uyur gezerdin. Az daha yetişmeseydim ha bu çakal seni öldürecekti. Bu mu beni öldürecekti? Ama pusatsız bir adamı öldürmek ancak buna yaraşır. Çakaldır neticede. Ayağımın altına dolaşmayın. Yoksa ikinizi de fare gibi ezerim. Çıkın gidin buradan. Ah Aykurt, beni uyandırmayacaktın ki. Uyurken öldürecektim bunu. Ona bakın. Benim törem yoktur.
Benim kaidem yoktur. Misafir demem. İkinizi de burada öldürürüm. Buradan çıkıp gidin. Çift pusatlarımız yakında tanışacak. Az sabır. Az sabır. Aykurt, gidelim.